Pinapalabas, awan naramidan ni Idita, idi inukod ni Luciano ti may sa akabalyo para kano kini Rafael. Iti matrancho, pinanawan ni Rafael ni Gringo akas taunay ti pungtot na. Impangta ni Gringo ano agsublipay laang ni Rafael iti rancho kat saanan ang makapanaw as ibibiyag. Iti panagawid ni Rafael iti balay day di Agosta alola na. Imbaga aminan ni Julia ti may papan iti kinataw ni Rafael. Karaman ditan ti kaadda ti kasingin na ngagnagan iti Gringo. Pinalutputmut adagos ni Gringo ni Idita apaman ang nakasangpet iti bilya. Saanen ang nakapaglibak ni Idita. Iso nga imbaga na akabsat mutlaang ni Gringo ni Rafael. Ngimkit di na pa'y imbaga akasingin na daytoy. Uray na amuan na akabsat na. Natanggan lata ti pangadeng ni Gringo nga iso ti masurot iti asyenda. Itagagayem, adtoyin ti tuloy ti nobela tayo anapauluhan. El Oro con Sangre! Sige anak, rambakan ta ti kaaldawan ti panakay tao. Maawis amin a tao dito'y asyenda. Puwera tayo dyan, Rafael. Ha? Kasanungatan. Agpada ti kaaldawan ti kasangay da iti dayjay a Rafael. Oh, apay. Kwa? Ada ka di problema na. Itay pa'y akas lamay kulkulan ka. Apay ka di? Tapno awan ti maibagbagam kanyak. Di kanto ko mamasdaaw no agselebrar mo't iti kasangay na dayjay a Rafael. Anay. No jak agbitot, agpada kayo iti petsa tinakayanakan. Anya? Kasta ti amok, anak. Nalpas ko nga imbaga asyak ti nana. Bayak nga talinaad daytan apambati na. Kasano nga agpada ti kaaldawan ti kasangay mi? Jak masigurado. Imposible daytan. Kasano nga agpada ti kaaldawan ti panakayanak mi? Unay mo ten, apanagranana. Anak. Agam sa bagay, uri agrambak mo dayjay. Siyak ti bigbigan dagiti tao dito, asyenda nga mo da. Awan serbi dayjay a Rafael kadakwada. Imayak, taamok nga awan ita ni Gringo. Adday bagam, Luciano? Ilintag mon, ti kinikilo nga imbagbagam kini Gringo. Sakbay a papanawon na ka dito Villa. Anya? Di ka man agsaw iti kasta, Luciano? Ato ti magamo, asingin da Gringo ken Rafael. Ammo ti amin atagasinda. Iso adi na kanton patyen ni Gringo. No manggag na amin ti bagadag iti tao. Di ka makipyang iti daytoy, Luciano. Nakita ko ti ugali ni Gringo. Awan ti santuen na no isaw ti makapungtaut. Apay, di ka agamak? Amumkat siguro no anya ti kabailan na nga aramidan. Kaputas sika tinang patanor kung kuana. Saklaan ti patyan ni Gringo. Balakad, anayin kabsatan da ito imarang idita. Uray anya pa iti napaspasamak. Uray anya pa iti mapasamak. Lumtaw tumutla ti kinapudnaw akasingin ni Gringo ni Rafael. Di ka agin lalaing, Luciano. So daitan ni Rafael manang idita. Sumarsaruno kanya kita ngam naidagas itayan dagiti agraraep. Anya? Rafael, umay ka ditaw. Adayo ana postura tilangan ni Rafael. Napudpudaw. Kan isu ti ad-ad nga imala iti daydi don Esteban. Kaya't nakakasaritay tay. Ngam, jak in kaskaso. Masurunak ang nakakita iti dayjay akasingin ni Gringo. Dayjay timang dadaol iti arapaap ko. Kasanon tupay ama irano dak iti kinabak ng atawiden ni Gringo. Nurumwar ayaya naklagayam. Kan iti dayjay nga ugali ni Gringo.
Bigan naktupay nga ta, apan nakainana. Numaamuan na akinaulbud amin nga imbagbagakan ko na, manipod addan puot na. Oh, anya nga ta, ti aramita. Binito, masiguradong apod no ti dimanon kada taadamang, may papan iti asyenda day di Don Gabriel. Wan, ni Don Alfonso nga amigo day di Senyor Esteban ti nakasarita. Apag iso adumdumsag iti kotse na nagparada iti sango ti merkado iti nakita. Di kasanaw, mapantangarod itan ije bilya, agsublita ka di ijay. Wan, agsublita ijay. Kasanon, no papanawan na tanto batlaang di Senyorita Marisol inton sumangpag. Saanen ani Senyorita Marisol ti panunutem, no di kat ti adda ita ijay vilya. Ay, sabagay. Simmangpet kano ni Idita. Kadwa na ti may sa kadagiti singin nga anak day di Lolita. Magagara na ka makakita kadagiti singin. Babaro siguro itandag ijay. Uray sak. Kaya't ko ang makita ida. Ala, kita am nga rudan no addan mabalinta apagluganan. Mapanta ita ijay Villa Gabriel. Gamsaan ta pa nga itugtugot tagiti gargarita. Ay, ala, sikati masurot binitaw. Ay, di na ta palubusan ti anak ta, pakipagnanaudan ta. Hanggang awan mo't lati maaramidan na. No kaya ta tagsubli di Asyenda Gabriel. No awaten data dagiti anak day di Lolita ijay Villa. Apay kat asaan tangag sublain. Napigsata pa imay. Adu pa iti kabaalang ta atrabahuin. Katwan. Ala, umay kan. Kita no nagsubli iti paradaan di kalesa mapan ijay Asyenda Gabriel. Agtugaw ka, Gringo. Talaga kaya't ko pagsaritaan tati may papan iti kinabak ng nanang. Rubiya ko na pabiro kadagiti agpaspastor ije rancho. Talaga ka no, nga da nakadulin a kinabak ng ije rancho? Kasta timbaga kanyak jemay sang agpaspastor ijay. Binirbirok ka no day di papa. Ngemsanda na sarakan, tawan ti mapa. Ha? Adda kalesa nagsardeng iti batog ti dakkel arwangan. Dua tao ti dumsag. Lakay kan bakat. Sino nga tadag kita? Amamum ida? Kumit kita damot dito ayan ta. Ha? Damang Benito kan manang Petrita. Amamum? Mabitlaang kita agno asino da. Talaga nga damadlaw ko kanina nang. Kanayo na kaslada pa kariribukan na. Kaslada na patag na ibagana itay. Gamdim tanda kita. Ang mga nodda pa jak amo adi na ibaga ni nanang. Adun aki na ulbod tinatakwatak. Kit amangan. Nodda pa di na impudno kanya. Da kayo. Si kagayang nga agpaisaw, Idita. Anya pailat sublyon nyo dito'y. Di mat pinapanaw na kayo ni Marisol. Di na kami kadi padanunan, Idita. Awanan tiga po na, tapno agsubli kayo dito'y Villa Gabriel. Sino ka, nanak? Iso ka din ni... Pumanaw kayo! Kapit lang. Sino ka? Anak. Barok, da kami tinabayag ang nagsirbi iti day di Don Esteban. Anya ka... Damdamagat na sino da. Ngam apay at dinaksang batan. Apay, akasla at da kabutang mo. Gringo. Si kan ni Gringo? Ay na, nagdakkel kan Gringo. Ay. Siguro, kastamot lati kadakkel. Anya ka di tilab-labidang manang Pedrita. Padano na mida. Nabayag damot gaya managserbi iti day di papa. Umay kayo. Tumanon kayo diti Villa. Wisit.
Anya tiga karada dito eh. Anang, mangisaga na kay tinayima sa pangrabyan. Umyandan dito Villa. Anya? Gringo anak, sakbaya ka saritang bida. Datapay tag sarita. Apay? Anak. Idi pa ilan na minsan nga aldawa di kay makaid na. Ada ka di ba di yung baga kanyak, maipapan dito Villa? Pakawanan nak. Anya? Nadagsan da ito ang nagbasulakan ka. Ngam, aklo na kon, no anya ti sawam kanyak. Diyak lang amin kayat, asabali at tao ti pagkapuan da ito eh. Ibaga madagos no niya dayta. Pudno. Pudno Anya ti pudno? Akabsat mo ni Rafael. Saan labas na kabsat? Nadigat kasingin mo. Onya. Pakawanan na. Saan apod no asyak tinam? Day dilulita tinam. Tinayo ni Rafael. Pakawanan na ko. Gringo anak. Talaga gayam. Nagbalin ka na agambrod, idita. Jak gayam kabailan. Kinabailamon. Nagamakalaang. Nga mga no di nakanton mapakawad ni Gringo. Kuston. Di nakbabalawan. Alawan, saan akon nga agsarita iti pakasairam. Ado tinapapatag a pagsasaritaan tayo. Asaan ati maipapan iti dayta. Anyat gagarayo dito'y. Kaya't mi makita dagiti anak, dagiti amo mi. Nila ang Gringo, dada dito'y. Ni Rafael, ayan na ka di. Di ka di matla ang hulya, tinang padakal kan ko anak. Wan. Amom ka di, ti ayan da. Ingkay ijay balay day dito niya Agusta. At dada ijay. Kasta. Ay na, nagsaya atan. Nakasublidan dito'y Asyenda Gabriel. Natungpalan ti bilin day di Doña Agosta. Oh, anya pa'y ti damagam. Damagam aminan. Dua abaka ti papaisalog ni Senyorito Gringaw ama parti iti Villa para iti kasangay na. No kasta nga raw. Dua amat ti paitulod ko ijayan ni Rafael. Awan maabakan kadagiti singay. Agpapada nalulukmad dagiti pinasiluwak kadagiti kakadwak nga gayaywan diti rancho. Mausano! Kapag isaw ta daka, Senyorito Rafael. Kahit ko ti agsawar dito rancho. Senyorito. Mang Luciano, Rafael na tiyawag mo kanyak. Sana ka na iruam iti kastangawag. Iruam mo tayo so tirumbang. Saan? Kayat ko latan ti Rafael. Nasingsingid mo't lang ti panaglilinangan tayo. No sandak nga awagan iti senyorito. Sana may bagay kanyak ti kastangawag yo. Napakumbaba ka launay, Rafael. Gaputawan mabalin ko nga ipanakal. Ha? Ninsamot Gringaw tagturong dito. Isungat pa isa. Nasaya at launay. Tagra na kami dito rancho. Ang mga nogriri kayo. Saan? Urayat tagsarita kami. Wen, impod no kanya kung ninanang hindi ta. Agkabsat ta. Agkasingin ta. Nasayaat, timbaganan ti amin kan ka. Ngam sa nagaputan na amwak tagpeso. Kaya't kan amak kita dito ay lalaki.
Kasta ti awag mo kanyak. Tanyat kayat mo ayawag ko ken ka. Gringo. Senyorito Gringo, kunam kanya. Anya? Senyorito Gringo. Apay nga awagan kay ti kasta? Gaputa siyak lang ti amo dagiti tao dito Hacienda Gabriel. Siyak lang ti bigbigin da nga amo. Anya ti aramidan ni Rafael iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliwan na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!